Memang wasit niki khusus tujuan adalah untuk cari kesalahan. Iya pen hak kedua ni nendeq irup baraq kayen dengan saq jari juri. Nendeq irup leq dunia enggaqan porot boyaq kesalahan batur. Iya syarat sebab tekican almarhumah niki maghfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sebab doa pelungguh sami niki, ya sebab almarhumah tekican diluaskan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan kuburnya menjadi taman-taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Nggih, dan kita semua yang hadir juga mudah-mudahan tetap sehat walafiat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Allahumma amin. Para jemaah hadirin hadirat, muslimin muslimat, musyai'in musyai'at yang tiang pelungguh sami hormati, yang dewek tiang hormati, marilah kita sama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan kita mendapat syafaatnya nanti pada hari kiamat dan dunia akhirat kita mudah-mudahan mendapat syafaat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ذنبنا يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Para jamaah hadirin hadirat, muslimin muslimat, musyai'in musyai'at, jamaah zikrullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, para jemaah, mun tiaq raos bicara masalah kematian niki, tewijatin tiang pelungguh sami harus tiaq bahas, harus tiaq lueqan dait enget, dan baraq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, base Nabi aksiru, base Nabi pelueq-lueq, base Nabi min dzikri hadimil ladzah, base Nabi, nggih, pelueq enget perkare saq petelang kelezatan dunie. Nggih, pelueq-lueq entan enget, dan base Nabi, perkare saq bau petelang kelezatan dunie. Napi niki perkare saq bau petelang kelezatan dunie? Wahya al-maut. Saq bau tiang pelungguh sami petelang kelezatan kenikmatan dunie adalah aran kematian. Pade lueq entan enget, lueqan entan enget base Nabi, lueqan entan enget. Kembe namun dengan enget mati niki, para jemaah saq dewek tiang hormati, telu manfaat amun enget ojok mati niki. Pertame adalah ta'jilut taubah. Arut mele taubat, arut mele pacu, arut mele ibadah. Ndeq tunda-tunda sembahyang, namun enget mati. Nggih, laguq doyan lupaq mati ni ampet tunda-tunda sembahyang. Karena ndeq taon diriq tiang pelungguh sami yaq mati kareng sejam, 2 jam. Araq dengan adeq sembahyang, ndeq naraq. Laguq kembeq nape tiang pelungguh doyan kene bareh laun juluq, lantaran ndeq tenget diriq taq mati. Nah, niki pertame, para jemaah. Manfaat dengan enget mati niki adalah pertame, tiang pelungguh ta'jilut taubah, arut mele taubat. Saq kedue adalah wa qana'atun fi qalbihi. Mun dengan enget mati ni manfaat wa qana'atun fi qalbih. Ndeq lueq laloq kemeleq ne irup leq dunie seni. Qanaah dalem aten bedoe sifat qanaah, merase cukup. Ndeq lueq laloq cite-cite namun dengan inget mate niki. Kembeq napen tiang pelungguh selalu, tiang pelungguh sami dalem aten niki terus meleq lueq-lueq dunie seni lantaran ndeq inget mate. Walhal tiang pelungguh harte bende saq mut tiang pelungguh kejar niki ndeq tajauq mate. Ya pen bagus dengan inget mate ni telu manfaat. Pertame baruq ta'jilu wa sari'un fil ibadah. Nggih, ta'jilun fil ibadah. Tiang pelungguh sami nggih harus segerat mele taubat, segerat mele tiang pelungguh sami napiun teparan gaweq taat. Saq kedue adalah wa qana'atun fi qalbihi. Nggih, saq ketelun adalah tiang pelungguh sami, amun tiang pelungguh sami inget mate niki para jamaah, wa nasyatun fil ibadah. Semangat gawe ibadah. Betenget mate semangat sembahyang, semangat. Semangat tiang pelungguh sami pete akhirat. Nikilah manfaat tiang pelungguh sami inget searan mate niki. Ye kene tiang pelungguh tekican, tiang pelungguh sami niki, apunin teparan niki, ndeq tabo-tabo. Nggih, nasyatun fil ibadah, semangat gawe ibadah. Laguq tiang pelungguh sami niki para jamaah mut ndeq inget mate jaq. Subhanallah, coba tiang pelungguh mut pikir-pikir. Irup leq dunia semendaq. Amut tebeng irup tiang pelungguh 60 taun wah bilo laloq. Nggih, lueq dengan mangkin subhanallah bilang jelo ente siaran niki kan eleq pejanggiq niki araq mate gentet. Iye, ento sapa? Mbe tan mate si gentet no? Bangket tengaq. Tu menyeke no. Ondem tu. Laguq cerite ke dengah ke. Araq mate leq pejanggiq niki, telaep si gentet. Ane no rue. Due waktu ne lambe endah taun. Araq endah nggih, niki telaep si gentet leq bangket. Nah, nikilah para jamaah. Laguq searan mate niki jaq memang di taun-taun beh ndeq taun, bangket jage. Leq kebun jage. Mbeh ndeq tetap mate ndeq taun. Laguq yang penting wajib tedait searan mate niki. Nah, iye ampen bebase ulama para jamaah saq dewek tiang hormati, kun fid dunya kal la'ib. Basen ulama niki para jamaah, nggih, basen ulama kun fil hayati kal la'ib. Bahwasanya basen ulama irup leq dunie tiang pelungguh sami fil hayat dalem irup leq dunie niki kun fil hayati kal la'ib. Nggih, irup leq dunie seni basen ulama ibarat dengan saq main bal. Walaisa ka hukmin. Nggih, nendeq irup tiang pelungguh sami walaisa ka hakamin. Tiang pelungguh sami nendeq irup baraq tiang pelungguh dengan jari juri. Iye basen ulama sebagian, irup leq dunie seni baraq kayen dengan main bal. Nendeq jari dengan saq jari wasit. Yauq berembe tadan para jamaah basen ulama li'annal awwala, li'annal ula, nggih yujassu an hadafi. Lantaran saq pertame saq baruq niki dengan saq jari pemain basen ulama nendeq jari wasit. Jari pemain nendeq jari wasit. Artin para jemaah irup leq dunie baraq kayen dengan main bal. Nendeq jari baraq dengan saq jari wasit basen ulama. Engan li'annal ula, saq pertame seno dengan saq jari pemain seno, yujassu an hadafi. Lantaran dengan saq jari pemain niki basen ulama niki pasti naraq tujuan main bal niki. Ape tan fokus dengan saq main bal niki? Fokus leq bal. Ambe-ambe lain bal niki pasti ente paleq. Nah, ie fokus ojok bal niki. Mau ape tujuan niki? Nggih, tamaq bal jok dalem gawang. Nah, menopun tat tesuruq irup leq dunie niki, bedoe cite-cite irup niki. Nggih, bedoe tujuan irup niki. Nendeq irup jari mangan doang, jari nai. Amun irup jari mangan nai para jamaah, jaq ape bede kance sampi seno? Papah tombong kance ulu. Kemben manusia atasan te ulun, bawaan te buit. Aden saq ulun beleqan, nendeq pikiran tai. Coba pikir, coba sampi aneh. Ie papah tao ulun kance long tai atau ndeq? Papah tu. Amun manusie mbe atasan ulun atau long tai? Laguq mangkin lueqan long tai atasan tao. Enggak mempikiran kene niki makanan doang. Ape angkaken? Maaf niki. Nah, nikilah para jamaah, ye basen ulama, kun fil hayati kal la'ib. Nggih, irup leq dunie niki baraq kayen dengan main bal. Basen ulama, main bal niki araq tujuan. Dengan main bal ni ndeq araq tujuan. Ape mun fokusan, ape mun tujuan? Berembe entan aden saq tame bal niki jok gawang. Ape hadiahan bareh? Tentu sekali piale, kepeng, dan seterusnya. Wala takun, nendeq bae, walaisa, nggih, kahukmi, nendeq bae tiang pelungguh sami mele irup leq dunie baraq kayen dengan saq jari wasit. Kembe nangkan wasit, nendeq baraq wasit basen ulama, karena wasit niki tujuan adalah enggak amun boyaq. Wal ukhra yajussu an khata'i. Lantaran saq kedue niki para jamaah enggak amun fokusan, aib dengan doang, salaq dengan. Obaq be aneh teleq wasit niki. Amun araq dengan main bal kan araq juri. Juri ni ape mun fokusan diriq leq ape? Enggak amun pete kesalahan pemain ti. Bareh demen anu terus embing dengan kartu merah. Endeq main bal ni. Memang wasit niki khusus tujuan adalah untuk cari kesalahan. Iya, pen hak kedue ni nendeq irup baraq kayen dengan saq jari juri. Nendeq irup leq dunie enggak an porot boyaq kesalahan batur. Nggih, nendeq pete aib dengan, nendeq pete kesalahan dengan. Ye kene nendeq irup leq dunie, walaisa kahukmi, nendeq tiang pelungguh sami niki irup baraq kayen dengan saq jari hakami, jari dengan saq jari hakim, dengan saq jari wasit. Lantaran wasit niki mesti enggak an mun tujuan pete kesalahan dengan, pete kesalahan pemain. Nah, iya ampun pelungguh sami nendeq pete kesalahan dengan. Pete kesalahan diriq jaq solah. Aku mun pete kesalahan dengan jaq ndeq solah. Ye baraq kayen irup dengan jari wasit. Laguq masih mending saq jari wasit niki mauq kepeng masih ti. Akan tebayah dengan jari wasit niki. Araq mauq kepeng, araq hak paling parah malik basen ulama hak ketelu. Hak jari penonton. Main den tau paling ribut tentu. Mauq kepeng lalu. Nah, iya paling parah anu ni. Subhanallah, irup leq dunie niki nendeq jari penonton. Nendeq baraq kayen mauq, taun wah ade dengan doang, raos dengan ni kene tau ape. Wah, cobaan aku main ya oneq wah gol ni wah den tau. Maren mauq bal penalti masih yang tendang ni, ni tame. Nah, nikilah nauzubillah min zalik. Dengan saq jari penonton ni ape mauq, ndeq naraq mauq. Ndeq naraq mauq, napi mauq. Enggak amun boyaq kesalahan dengan, amun boyaq kekurangan dengan, muq saq kedue nendah ndeq mauq napi-napi. Iyalah kayen dengan saq sie-sie irup leq dunie niki. Enggak anton wade dengan gaweq solah, muq gaweq solah ndeq tau, gaweq solah enggak anton tau wade dengan gaweq solah. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Sekira niki atur tiang kena ujan niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.